إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Kurban sapi sebanyak 9 ekor dan kambing sebanyak 6 ekor, terdiri dari 66 mukorib. Dan insya Allah untuk keseluruhan hewan kurban akan dilaksanakan penyembelihannya hari ini. Mudah-mudahan berjalan lancar dan mudah-mudahan tidak ada halangan dan bisa selesai tepat waktu sebelum azan zuhur berkumandang. YABIS, saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh mukorib yang telah mempercayakan hewan kurbannya untuk dikelola dan disembelih di Yayasan YABIS. Alhamdulillah pada tahun ini, seperti kata Bapak Ketua Panitia Penyelenggara tadi, sudah terkumpul sejumlah 9 ekor sapi dan 6 ekor kambing.